Apa ko? Menantang. Hah? Berani sekali kau menantang-nantang di, tidak mau jika tantang ko. Di roomku. Tantang ko. Tidak ada orang coba. Saliking ko ini malam, Bu Guru. Saliking ko. Serius, saliking ko. Ada dua panitia keluarga berantakan di sini. Satu yang berjaga sebagai, anu, panitia kurban, satu menjaga panitia hari Lebaran. Jena, wewa ka, jena, lo masuk. Jena. Iwe lo. Degaga mewai ka. Sini penonton miskin. Lawan nih, langsung keluar kali lima. Penonton miskin di sini. Gaga. Ih, Pak Mantri Tom itu pale bawang mengatakan uddi me. Kenapa pale berani sekali ku mattantang, matteping-teping di roomku, bilang saya pale mulawang. Namu tahu di sini ada Pak, biasa sudah, ada semua di sini pengusaha es tumis cempe. Oh, begitu. Oh, iya, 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 iya. Sedangkan bakso 5000 de nulle wajara ka penontonnya. Mattaro ka matinro di. De gaga. Iya, pa bebe, de natama mala doi di laleng. Begitu tale doi duang mau kasi odo-odo ka sama adekmu, begitu. Begitu mau odo-odo ka sama adekmu. Namu bakso de mulle mewai ka. Iya. Rugi. Iya, iya, iya. Bakso 5000 bawang. Oke, thank you. Weh, penonton nyambo, ku matekka. Bang Arno. Bulan ini. Berani sekali dia lawan. Saya siap bayar baksota. Eh, jena dimunri piro bakso, jena dolo. Keluarga berantakannya. Monkey, welcome. Monkey, ewai ka dulu, Monkey. Ada penjahat di sebelah. Kira-kira ada kali lima sebentar. Eh, ini sih masa penjahat, dia penjahat punya. Dia makan penjahat, nang kelinga mama aku mencari. Tersinggung apa kamu? Mencari gitu. Rota gak? Dan laka kupon daging gratisku. Kejeng. Tuh, di malak millau. Jena, tette matu serimpak ku mandang sebenarnya puji malla, tapi lu diaga ini duina. Namu bakso 5000 na pakkinreki, siri-siri bawang. Mana Sultan ta? Diaga idu andalkan. Kamu tuh aja. Engke ko nyehi panitia nih. Accolo, mati nanya. Weh, manrasa kaya. Boleh ye, Bang. Ye, wah, ini ulfa. Ndak ada ulfa, ndak ada ulfa. Masalah mati. Aku ulfa lawan ka saya. Matteka maneng kita wita panitiamu, panitia kurbanmu koe. Ayo, ini tenang ko. Nge, ngerangi sapi loput lo di gelenrong. Jadi misalnya kali itu le gelenrong sila le. Eh, mungkin. Kamu senamu. Magani abamu menre mo aja menre i. Aku kurang ngerti artinya, tapi paham-paham ki sedikit to, Putri. Libur mesa mala. Lima. Kali lima moji ro. Oh. Aku? Begini, Bu Guru. Mate. On the way bajoe, lo kan jambu-jambu tu ngonder lo penyang lo aber. Mamu ita. Nah, si lu moko, masih moko sombong. Eh, kamu tuh sama deh. Biar bakso 5000. Masih saya kalau keluar dari rumah. Salam kenal lah. 1000 uang, 60 mau sabu. Ah, itu pi bakso. Iko am, iko taru pasal bolamu dia makan tani doi. Murah pak telona tuh, eh. Pakai sulu ku magen. Iya, lo ka bawa, lo ka sapa mala, apa lo ka cemme, sola dina moku, binemu lo. Kenapa apa perlu bakso, gitu, pegagan. Iya, Kasma. Makan keluar terasa. Saya hadir di lokasi biar Pak Komandan ku geser tuh. Beng. Iya, masalahnya, Bos. Biar bakso 5000, napakinraki di Mas. Makkeda tona, Mas. Makkeda ka, Mas. Alena tommi we cia e, ne tes-tes ko we, tula dongo ne tes-tes ko, na tattale doi na dua kasero e. De missengi. Hi? Tattale. De na makeddi, nolli tono. Ah, gitu pura di wajah wasona. Wasona sengeng ke doi, nolli tono. Romas, tapi anga kasih diterima masalah anak bulan pura nyuteronga keca lu tona teriang ladang. Tappa kowe, Pak. Waalaikumsalam. Mas, aja ping teronga ladang, Pak. Oke, calon papa, adikku. Bayar. Mana penontonmu? Belum pi Tunggu. Hah? Belum pi mattop? Ah, tidak. Tunggu, ini sapi besar mau digelendrong ini. Itu nggak bisa kalau dua orang ki mau gelendrong. Mau ki menikah kah sama anak Salam dari Subanti. Salam. Ndak mau ka, ada bisa suamiku. Saya lagi di warkop. Iya. Cawa ka onnang wettunna wita Bu Guru. Iya. Ini hari terburuk saya. Oke, Sulbar hadir di episode selanjutnya di Amina. Iya. Di episode selanjutnya pemirsa lo di film ya anu Pak Komandan, Pak Komandan tu izinna malla digaga. Merutui guys. Besok Lepo sepi, lepo sepi Cina bi digiring. Awe, begitu saja aku kena-kenamu, begitu yang mau. Ayo, tajeng. Ini namanya dipor. Saya, kita itu keluarga berantakan. Memang kalau tidak ada winnya orang kita kasih dulu win. Oke, tunggu. Aro namu. Ini kakakku. Oh, iya, kan mau. Selek aja kamu. Lakin. Iya, aga. Channel Mancing, welcome. Bone delangku, ye, kapten. Jadi, mesti mau ku perereka, mesti mau perereka. Nah. Iya. Kopi cil. Ye. Itu. Lihat dulu ini, he. Itu saya kalau star, Kak. Itu saya kalau star keluarga berantakan itu sih, ge. Mita matu. Be penonton naso kapan dulu keluarga berantakan luttu. Nemu, nemu, nemu gerobak tadi atau kaca. Mohon maaf lahir batin, doa yang sama sappo. Bang Kampas, dari mana keluar nih panitia depan rasanya. Ya. Oke, anggota. Keluarga berantakan. Geto tep-tep lah ya. Aku dulu anak Kendari kan. Lari pak baca aku, guys. Anak Kendari. Kalau aslinya ya, Joki minus sapi. Tidak sama. 13, Mbak. Iya, karena itu film dan ini kehidupan nyata. Cuma perampok nah, nangkelinga mekko makku. Nangkelinga mekko makku mice. Degaga cedde sidigere sapinna passapo. Iyo, sandeka dega On the way Sidrap. Eh, salah, Kak. On the way Bajoe. Aga ye. Mana apa ku ye model ena aga ye. Aga lupa ye. On the way Bajoe. Jamu-jamu tunang bola. Jadi magani Marni ambo lisu ni Marni. Wih. Kabut ya, Pak Bos. Oh, kabut. Oh, isseng. Ambo tega malla. Suka. Aga nasar. Ikuti live ini tapi ndak tahu artinya. Oh, iya. Tunggu mi pakai bahasa Indonesia, nah, Dek. Jangko ribu, nah. Bertanya ke sama dek orang di sampingmu kalau ndak tahu. Bang Arno, thank you. Asli mana? Ulpa, Ulpa itu peranakan Cina. Eh, mana kowe si nyonyang-nyonyang mu bahas penonton. Iko Pak Mandri nyonyang. Benemu. Ladang, mau benemu, kurang siri. Natahato Pak bulu basu na dega lagi. Iko mataru ladde massu. Iko mataru ladde Bang Arno. Thank you, Bang. Iko mataru ladde massu. Pole bola kalian mau ke keluar simpangkan uangmu, simpangkan istrimu Wanna, biar 10.000 saja. Siri-siri, panitia kuburu bawang. Colo. Waalaikumsalam. Pana balu botolo kecap hammaku, melli nyonyang botolo kecap balu. Nappa ku tongeng mi. Iye. Lo tongeng selirang botolo kecap na? Yo, pinemu. Iku makan biasa siri tiulu per matu lisu pau pedani. Digana set doi tarongangi dua bolai. Weh, kena itu. Mana Ulpa, Ambo? Ndak ada i. Di rumah i. Kalau malam ndak sama kapa malesinna temengalena. Wih. Salam dari Sorong, salam. Salam dari Teminabuang. Di pipimu, Ambo. Tidak ada, sebentar nih gigiku singa. Kalau tidak ada gigiku singa, saya gigi. Karena seperti gigiku singa. Liking ni Ambo nai. Halo di liking. Oh, Ambo tai. Au. Pak makkedaki ambo tai. Maksudku ya, aku ya ko mecai ko je makkedaki ambo tai, Pak, de' dilaba uri massu. Bang Ansar ji, thank you. Ada es tumis cempa, de' gaga pensiun ni mabbalu es tumis cempa. Pak, iya tauwe ko pura manre es tumis cempa, tappa loki na calla. Maksudku, iya resapi mo jelo waseng rasana. Iye Bang Jum, doa yang sama Bang Jum. Apansa, halo. Simpan-simpan dulu. Kita tunggu-tunggu dulu ambo naik-naik sedikit. Iya, penonton macam tu, nak kabar ropa, iga wita rucuali. Pak biasa suruh ka magguru, na magguru ka ko lena. Mupa ko, Pak. Wenni Juma, yang dekatani wenni Juma, anasan. Los pa. Oh, los ko tama. Oke, Bos Malla, Bos Mafia, thank you. Ansar ji. Deh, makan konro. Hai, ambo nai, begitu ji kenna-kennamu. Kalah siki itu. Tara jelo, jelo, de' pernah terlatih. Napi ceddi bajari mate tap layar, tara jelo, mappaku kereminna keluarga. Sabar. Sabar. Bikin celeng. Mau bikin celeng. Celeng. Bisa ngalena tu matu tapeleng macceleng. Tidak. Kalau mau celeng. Yang dikala mallakki baja, mabbini baja. Lebih nemu di. Sapi jolo, iya. Sapi. Aku lai kalah, Bu. Tara jolo senang. Iyo, makanya jangan selalu mabberro-berro, Pak. Iya, macca tona mabberro kulit meto. Kan basso e, de' gaga duina. Oh, jempat dah ngentek kan. Au, de' na lupa ambo nai. Ah, iya, rasa dingkung ke kiri. Kirimkan, Kak. Topi na lecce. Itu tu. Aja baru, aja baru tepui panitia, ketua panitia. Isi macam tu kata asa makkeda. Oh, yanu iya, yanu iya, yanu iya. Ketua panitia di, jangan ki. Tabe, Bos Oco. Tabe, tempat cadangan angka, makkeroba na. Kan idi maccata mago ko logi makkeroba aseng. Kenuddingi pacadangan angka. Aku besok ke rumah kamu. Kakak Buras mau wai, kasal mau kongsi cantik Bang Bega Mina. Siapa yang punya? Wih, siapa pengare? Malah Priyati. Magani keadaan Pak Imam. Ba, aku tahu jeko, Jundeng. Oh, au, oh. Kedi pio. Kemana? Ya, akrab dia matoki keluarga berantakan. Akrab dia matoki. Kamu Alfian Dharma, toh kamu? Salam dokter. Ini. Aku Pak Menteri jangan ngame di janji menre Mekah. Gugur makan bakso dan lain. Pak Komandan, ambo nai cadangan. Mana lo? Mito mata tu keluarga berantakan ini, kerebbe-kerebbe nah. Sanjar Sinjai kami nah. Oke sih, umur kono pulsa. Cubit pipinya nih Bu Guru. Makkeda kajangku cubit pipiku, ndak boleh. Ambo naik kelahiran berapa? Saya sekarang sudah tiga lebih. Oh, boleh manre konro. Wih. Abui. Burhan. Bo Arno, thank you. Ya. OTW, OTW tiga, ro. Sama aku kasih kali lima nali. Kamu Alfian di sebelah mukasi tak topi, kenapa saya mawar mukasi, Kak? Saya tidak butuh mawar. Harus kemana ya, Sapu? Iye, iye, Pak Pangeran. Jauh empat turun, iya, empat turun. Jadi kenapa mi ambo nai merasa diinjak-injak harga dirimu? Mana kena diinjak-injak? Belajar ki masih, tenang. Kali lima cuali ambo mate ki iyo. Gila. Salah mana? Ah, lagi kan ya. Cerita apa deh? Oke, Pak, ini sini suruh aja ya nuna. Mana? Bagaimana caranya pakai kali lima? Mau biang kasih riku di mas. War kelle mi ya. Manrasek. Borro, Pak. Biar nih. Pak, saya aja sih pacar kan. Kenapa kita? Mateki. Mateki. Mari lala pilihan sapu, Pak, idi panitia. Modal kelli lima menang. Pamina, salam dari Ningo. Bagaimana caranya mau aktifkan kelli limamu? Ndak aku tahu ih. Aslinya Bu Guru janda tu bini orang. Bukan buaya. Jolo lette ciwali. Aga ngare nappa ro mita kereta luttu cipolo-polo. Sudah to lette-lette. Piko carana? Ditindis saja. Apanya ditindis? Siapa-siapa lu kasih topi. Itu iya, beri tap-tap layar dulu he. Kirim gift tinju ambo lima kali. Maksudnya? Tante banget nanya dulu. Oh, yang boleh. Dia mengerti. Awi. Harus ditangkap detik terakhir kalau mendapat kelli lima. Maksudnya? Jadi kamu kenapa meko di situ? Bagaimana caranya di situ mengaktifkan? Sudah tiga kali menang, Sappo. Aktif terus kelli limanya. Orang yang kirim kelli lima, saya tinggal pencet saja itu gambar-gambar sarungnya biasa. Sarung tinju e. Hah? Betulan ka ini deh Mas Ambo dan Mbak Mina. Iyo. 5000 ji penonton inrekku. Magi harusnya rumu tuttu reka inre basso 5000 e. Oh, begitu. Bukan cicak, thank you. Bagaimana caranya, Bu Guru? Piko carana? Ada tutorialnya ini. Ada, itu harus ada teman kita punya kelli lima, baru dia kasih aktif. Dewe gaga kiring kelli lima na lo tok mapake kelli lima. Anda, bukan begitu kepang maksudnya. Iya, ada betul. Kalau ada yang kiringkan. Kelli lima. Tadi derung nyambo langsung pindah ke dirimu. Wih, bagus pasti banyak. Sini saja penonton nyambo nih. Mawellengki kelli lima, iyo. Hah? Iya, bedo di sebelah. Pura-pura saja, pura-pura saja bingung. Anu. Serius, Kak, Dewa bonga. Masa kamu kelli lima terus tiga kali miki putaran kelli lima terus? Aduh, kalau ada jika kirimkan ku kelli lima, tidak ada toh. Itu tidak bisa aktif kelli limamu kalau ada kirimkan ku, ada kirimkan kamu. Kalau tidak ada sini saya kasih kelli lima. Oke, gas. Iya, lo malah kelli. Panitia. Panitia. Aro, nalanno kelli lima. Oh, pakro. Aga adi pesse. Deto, jarang pesse, ih. Hah? Tindis ise itu sarungnya. Oh, iya, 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 iya. Cocok, cocok, cocok. Iya sih, malakro. Aja mawar Dika, mupeteriki itu. Babar apa? Thank you, thank you. Thank you, Bos Aco. Oh. Magi napa aja? Ero wettunna. Selesai nih. Lo mattajeng tu subuh. Sama. Hambur pembeli baksonya. Genggong. Donat itu. Suruh pakai. Jangan kasih aktif dulu, aktif di waktu kecil. Ndak ku kasih aktif, de pegaga, beti-beti, uka ketutum terus. Bos Ambo ada ku THR. Jena millo THR de Ambo, nai bassoku bawa 5000 pakkinreng ka di mas, ngapa siri memang. Atau kasih aktif pas 40 menit. Lapino, oh, ini ketua keliling. Iya, wah. Sedih. Lalu siki. Mupanre sega sedingi kubur. Bos Ambo ada ke THR, tanggal berapa datang di Sebati? Ada ke Pasir Susu. Om Fahri bukan cicak alias bukan buaya, thank you. Sudah dikasih aktif tadi. Idi ga maksudnya kalau dikirimkan ki begitu, idi ga manu, apa sana? Idi ga aktifkan, dia apa? Guru sudah membayar, mau ambil lombok. Nanti aku bayarkan baksonya, Bu Guru. Jangan, siap, ada juara aku andalkan bayarkan. Jenggon, thank you. Salam dari 750 koin kilo dia lah. Cantik painge'na Mina. Lo meto kina pelinger. Iya dong, kita kan hidung mancung. Iya, lucu aja digaging. Bagaimana live di TikTok Bang Ambo? Lavino Bugis Plus Trans Spanyol. Ais bingung di sebelah, kenapa nangkep pikiran. Ambo Nai tanggal berapa nanti sekarang? Oh iya, besok. Rama, thank you. Ambo Nai tanggal berapa? Kalau host nggak bisa. Tanggal 8 bulan depan. Kalau host nggak bisa, kasih aktif. Maksudnya? Engka mupesse ko tu iko, Bu Guru, kalau dikasih ko. Tidak, tidak pernah sentuh-sentuh. Iya, majid tu kepang. Tidak aku tahu juga saya bagaimana. Oh. Iya, iya, iya. Jenawe mu, jenawe mu serei ro. Jenawe mu serei. Surun ke kono moe makerbe layar. Oh, yang MVP. Yang dibilang MVP kayak ini lima kali. Yang MVP, yang MPV bisa kasih kali. Oh, konne ma. Punna iya madacco i Amina live elit bayar bakso sulit. Semerappa ulumu botolo, botolo kecap. Dacco pa. Gara-gara binemu Rambo, ya mati siri ka aku. Ika tu, magi memang aku terus masuk di empat cedoi. Masalahna de, lo ka bawang mappergi namo, mette ulu. Aktifkan ni pale, panitia. Bosa co aktifkan je lo tu. Ku tunggu ko nanti berarti kamu yang pencet itu kali lima penonton. Mana nama tu ya, Bu? Ndak paham, Pak, saya. Assalamualaikum, Bu Guru. Waalaikumsalam. Menama tu matu, Ambo. Taruh sendiri. Ambo siapa itu yang marah? Aktifkan nih. Wih, penonton. Kali, Ambo. Amina bayar utang tadi penjual bakso. Yo, baik. Ada kah? Ada, Don. Lolong anunna lo, lolong gerobakna, mancing 2000 nyambut dan mancing ke dalam. Saya tunggu kedatangannya sebatik, ye. Ibi itu segi malla. Tona gawan jalan. Labu segi malla. Nala tona sapi na sapu. Oke, oke. Oh, malla. Ayo, Kak. Engka siki naliki siki 4-0. Dikala ko ga? Belajar ko, Ambo. Itu pelajaran karena kamu tidak kasih istrimu uang sebelum keluar. Memang ini soal pura mapak ni tokiri di pamakrobaki. Jangankan sapi. Jangan kawin sapi lagi dia keroban. Iya. Kalau kayak Win begini kita kasih cantik nani, bakso tusuk. Wih, kasi peddi usening baca komentarmu. Bayar bakso tusuk ta. Belajar ka gara-gara bakso tusuk. Last na last. Last muka, anu, sharing sama Pak Sutradara untuk episode selanjutnya. Tanya Pak Sutradara. Enriku, selamat bergabung. Tanya Pak Sutradara, na bilang, Pak Sut, gara-gara kali lima, ayo, thank you, Nolimi. Iya. Bos, Ambo kirim THR ta. Woi, kayak keturunan Arab dia ini sire gara-gara bakso 5.000. Heeh, tanya Pak Sutradara, bilang Pak Sutradara gara-gara ini dibully Amina gara-gara bakso 5.000. Bang Fasila, thank you. Hadir Bu Amina. Ternyata. Kau puji mau. Amina. Full ini kali lima sappo. Oh iya, insya Allah kali lima bisa. On the way. OTW, OTW. Fiskes, thank you. OTW Bajoy, guys. Sape minno. Masa? Yo, iya pempajarang bassona. Bineku bajepi. Iya, iya, maga napa le, iko lo puo jarakka. Malam suro. Ah, malah de gaga duina. Di mana suamita, Amina? Ah, di sana, di sana-sananya anu. Itu suamiku menonton. Kali lima si dia maccolo. Ada gitu-gitu. Keluarga berantakan ini last lah, last, last keluarga berantakan tolong. Diam Cina. Tidak jadi manre ngenyang, Bu, cari malla. Bu Sambo purna pakai longka purna. Orang dari mana Amina? Bu Guru itu, Amina dari Sinjai. Janda real life kah juga Amina? Ndak, ada suamiku. Kali si Kiambo iya rasa perlu di dia. Di kulihat kerbe tutun jelo layarmu ke tu. Jeso kerbe. Rama, thank you. Yang mana karena sudah dijual tanah suaminya. Separudding. Suaminya Amina ini bos, bui. Yang ki mengaku-ngaku, mencai ku lakkeku, contoh bejulang ki, dan tenang Bu Guru, nanti aku belanja sama kita gerobak sekali. Nami cuy, thank you Ibu Guru, ada andalanku. Por, por. Aga? Por, por. Por, por. Apa dibilang por, por? Bang Wendy Yalu. Kapan time sudah? Mari bila ada di tengah. Kasih paham. Rizka, halo. Por, por. Apa dibilang ya? Hati-hati ki di sebelah itu, mau tu mabung. Tu cawi nge na, inge penyak na. Suruh apa aja masuk nah. Bos, ambo pernah pakai sekali tadi. Pak Gosong. Malla atau Pak Komandang, Bu Guru. Urasa lo kamatte ku di Pak Komandang. Itu masa dipakai reka basri masa, Bu. Nabianga ka 1000, ayo penonton mengemba permanen. Kayak bisa sedih model ini. Betapa rindu. Ambo naik aku tuang bo dari aku. Oh, Pak Dewan, ini ga? Ih, Pak Dewan, sini ki, jam ki di situ di sebelah. Selesai. Abba batal haji kasiang. Ih, maka batal dulu nama takut jadi gandeng. Mana Malla, Malla? Ndak ada. Jadi Bu Bayangkari, Ibu Guru. Pira sikici, sikici. Wajar aja lo ada ulle. Sur Malla. Sapa dulu Sentosa Jaya. Halo Sentosa Jaya, Ban Farhan, thank you. Di sini Kak Gare dulu selalu kalah dari Bu Guru, iyo. Nah, kalah Kak. Siapa itu, Pak Dewan? Kesi, 5-3. Wih, 5-0. Wih, makan no. Anre berromo. Wih, tentu. Masih moko. Kan kita begitu memang, Bu Guru. Kita itu memang makin tidak ada winnya orang. Begitu memang kita keluarga berantakan, namanya juga berantakan. Timbal baliknya begitu. Banyak win baru kita hantam. Bijak lande situ, bijak lande sih. Tidak bijak. Alah, beda kan. Baik, dek. Itu namanya dulu for. Ro botol di bola balu, binemu pakai siri-siri. Las. Masa dileruttungi ro? Saya juga selalu nakala Bu Guru, oh, iyo ga. Iga ro. Pak Dewa. Ku kelapa ki, Pak De. Amri. Ya, minal aidin wal faizin, saudara. Semuanya tanpa terkecuali. Tabe keluarga berantakan di. Lasni tu ye alias paccappureng. Dia sepaccappureng, baja pesi ko decoi. Dena baja sengadi pesi malam minggu. Iya wennie, idi wattu engka galenrong, akka winna iyaro do, i wani, i senna. Ih, anrikku. Galenrong akka winna. Oke? Bos No Limit, jangan mappakro. Hi? Au, ode, thank you, thank you. Nakala rindu. Tabe di keluarga berantakan. Lima wingnya. Kita Makan dulu sebentar. Salam dari, salam balik. Makan dua belum subscriber. Halo Bang Amri, thank you. Salam dari Bang Arno Rafa Rama, thank you. Iya, tabe di, loki tu magelette sapi. Andrik Limit Rama, thank you Bang Rafa, thank you Bang. La Pesal, thank you. Wih, nagigi. Tapi Sayang, makasih. Ah, mungkinkah kita akan mengaku kalah malam ini? Darwan, thank you. Orang asli mana yang saya Bone. Tapi kenapa tetap di sana nilainya? Kali lima. Mama Topik, thank you. Messi atau Ronaldo? Wuh, wuh, ada motorku. Wuh. Thank you. Ada cuy, insya Allah kita menang ini. Ini pertandingan terakhir. Wah, wih. Bosna. Wai. Paus ini, bos. Mati. Paus motor. Eh, jahat kamu, bos melini. Masih begitu kamu. Thank you, Arlo Rawa. Thank you. Jahat saya. Thank you, Andriku, thank you. Akhirnya kita menang ini, kita menang. Amri, thank you. Takerebbeki keluarga berantakan, takerebbi layar na peta, cina aku lingaki anu bursa. Mega bursa, bursa. Guru ada mega bursa. Iya, demi. La Pesal, thank you. Harus ganti minta kalung buat Mas. Eh, penonton, jelas bahasa robas, pam, cilaka-cilaka. Cawai. No limit, guys. Iya. Bos no limit bisa makkojas. Dan dua kerap biasa, pangeran. Sina bisa sampai ngaku kunukumu. Bisa. Indra gerak sini kerap. Makerbe. Makerbe layar. Oh, makanya jangan lupa menghujat. Marjun. Halo mantan. Woi, mantan putih. Iya, ke Sebatik tanggal 8. Acara apa, Mbok? Nanni, anu, biasa orang PC dipanggil. Kalau ada mau orang dipukul, dipanggil ki kita orang PC, tentang pukulan ki kita. Yang pecah aku. Suka apa ekspektasi itu cantik itu guru. Masya Allah. Sapa jolo, Bang Aldiang? Mbau mana sapinya sapu? Ih, Marni, nala ni. Lepesal. Sumita, ada mi, itu menonton suamiku. Bidangnya, oh, aja muteri. Lo ka mabbaca tepinga, makkedai. Aja gere muteri, Amina. Jena, dena jaji, de gaga kendaraan lo ke Sidrap. Salam kenal Jambi ya, asik Bugis Wajo. Siap. Bu Guru Amina bayar dulu bassota, iye, besok pi. Insya Allah menang. Nalinga ka lollong mas, na lollong motoro na mas, lakkeng. Insya Allah menangki, menangki. Ya, ya kan kita begitu memang. Kalau tidak ada win orang, kita kasih win dulu. Bisa mambok ke Salam dari Maro. Salam. Semua ada hikmahnya, Bu Guru. Bu Guru satu jolo. Aga siro di. Weh, Ruandi, keni bos pira ko nyehe, teka bos cemang. Brengsek. Alhamdulillah menang. Idi bos no limit. Disolangi sih, Kak. Thank you, no limit. Thank you. Rennu pa, 5-1. Keluarga berantakan ini. Rennu pa, 5-1. Kemenangan dihitung, kemenangan. Siapa menang ini? Satu kan ini last. Itu paggolo, hasil terakhir diri. Ini curang sekali ini, karena kalau menang tidak mungkin Dewa mau sekali bilang dirinya menang. Ih. Menang kah, menang kah, Bu Guru. Apa di? Lo ko memang reda lagi di boleh magrete, maglete sali jati Cina. Lo ki bolamu, engka mulai deh gigi. Suruh, suruh majoge, saudara. Allah, pakkeromi pale. Itu bos begini jahat. Iya, oke mi pale. Saya mau break dulu, saudara, dari tadi, Bu. Anu, apa? Mau bahas episode 64. Karena kita besok, hari Jumat, hari lusa, kita mau take. Iya, iya. Kita mau take. Oke? Gimana ki? Thank you, thank you semuanya. Rafa, thank you teman-teman yang sudah support, thank you. Bos Aco, thank you, Bos. Thank you, thank you. Saya mau pamit dulu semuanya. Andriku, no limit. I love you. Thank you, thank you. Ditunggu kedatangannya. Makkeda Pak Sutradara, gara-gara ikoro nabulli na penontongnge gara-gara basso e. Iya. Siap, Petapa Rindu, siap. Sukses ki juga, bosku. Sehat ki selalu. Salam dari Enrekang, salam. Oke mi, Pak Lebu Guru, nah. Pamit dulu. Iye, ada ke basso. Semuteri. Walau. Sempe na, lokam mengka kutu baju e. Ambo. Wah, sementara Haji. Iteku di Mekah ko? Pedako dolo, pedako dolo, pedako dolo, angkalinga ka. 27 ini sapu reppa. Ambo, gara-gara iyaro napajelai langsung. Aga, pada mau penonton ku sanen rawinna sapa di rumah. Liwa tebbe. Are coni, coni sapa ye? Ye Priska. We, ajang kemolli kapa mantirna ko deng paccajinna. Pada itu giling tabe. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Utama tu ambo. Magani, siapa no, matabbani penontonmu ke tu? Mage. Aja dolo, dia pernah kena 100 penontonku, tapi lebih serpulona. Awwe ambo. Tes, tes, masih di tai. Maka ko tanna ko tu, Haji baru e. Iyo. Apa? Multiplier ko, multiplier itu mana? Paling Haji Bang Mantri. Siaga ni anakmu ambo dua. Semangat, semangat tu mate multiplier. Jangan mau gini kalah. Ini kecil. Aku ikut Pak Mantri. Nah, Cino, kenapa tidak jadi naik haji, Pak Mantri? Anu ya, ada anu sedikit kendala. Wah, iya sih, kro. Alpian, kau sedih dan dia. Lagi ratu ini, Pak Mantri. Lo mau Pak Mantri. Haji Mantri, iyo, kaleki, sorry, sorry, sorry. Madampa-dampa ka maraja, Abah. Haji Abah. Oke? Madampa-dampa ka maraja Haji Abah. Tingngerammu di, iyaro wasuru melli. Pelang, pela bintang, ngerangi sibawa weser. Iyo, cilaka. Kena di ulat tu. Ngerangi rencona bineku, ngerangi cilla. Nah? Gara-gara anu sappo de jaji ni. Gara-gara pas promo. Angkalinga se, mana ke si Haji tellel tu na tellaka ku tawe? Maksudna? Engka di Jeddah makkokkoe ro, de metemu le mita makkokkoe di Bone. Engka di Jeddah. Na manessa di loro mataku digande motoro lo ke di depan. Tapi 1000 sappo, we. Sudah saya bantu tukangnya sapu. Oke, ya sing bantu. Jangan ko Alpiang, Alpiang merece tu. Kecce pembeko ye, makecce be di Madinah di. Di Jeddah no, di Madinah ko tu di Jeddah, nappi di Jeddah. Nappi ka di Jeddah. Salah anu ka, di Jeddah ka sappo. Aga kere ba Mantri ye. Sepil se onrong di Jeddah. Sekitar Jeddah. Hai, ke ka di hotel e. Oh, di hotel e, oke. Maccolo ya, Mbak. Purtoni, Pak, berjanji de na jaji. Iya, makkeda de na jaji, de na jaji, na menre Mekka. Engkani di Jeddah makkokkoe ya, Mbak. De penonton sinasa ka dewen, mana ke dewen re ulettu. Na perengko ro pas sutradara na kena makkokkoe di anu. Kenapa ko keri Jeddah? Oke, siap. Ye, Anugrah, BK Anugrah. Ayo sappo semangat, sip, sip, sip. Ma, yang bon mukala kapal lebih ni 200. Pak Mantri, Pak, dega sesi perlawanan. Pada mesti dicilaliku. Bang Akmal, thank you. Bang Dwi, Bang Dwi, ketuling aku ke Roma na. Goling aku ke Roma, pokoknya. Assuru memang na sappo, Bang, sengingkaku makkuku di Jeddah. Kelinga ke Roma, teman. Oke nih, Bang Dwi. Pokoknya oli ngamana ko taja na bat dolo turung. Anu den ribuan, sedang kakak prai, sapu bensin na. Apply, cappu bensinna, leppaki dolo mallise. Lagi. Tapi ku dong. Tapi ku dong, kita bantah-bantah, no. Ayo kita kalahkan. Tadi ibu menggerak. Nomor WA-nya Bone. Nanti bisa kirimkan kok. Nomor WA-nya Bone. Ongol. Ongol. Saya lagi salam dari Uni. Salam bali, Ndi. Weh, lo doangakka turunna. Selamat. Iko piang maccolo. Nak lo malu baju baru. Ya, kita ni baju baru. Bang, penontonku spill manengi kampungmu na, utirang aku matu ke rumah. Slow we Samsung. Ya, pada yang mula luang kape la motoro. Iko panci pila di motoro. Pada cingista. Bukan ini kepala motor lu masih beli. Melemau, untuk tak mau dibaru di anu, kerja pandang. Aku dikalah, Kak. Bubu karaja tahu nambun. Yang pedih ulu ku sedih. Ambone ada episode 63. Iya, Bang, ada sudah tayang nih tugas kami dulu, nonton miki dulu. Ambo e, mapa baru gere tebbe. Capu kongko. Ambo. Agaku. Masangkan itu, masangkan. Koi muda ratu neppa-neppa, masangkan ni. Itu sih, iku kewe, pada sedih but. Andaikan ada butnya ini TikTok, mungkin kamu mebutnya. Tinja makkeda, tinja makkeda, makkeda penontonku, masangkan ro. De, makkutana bawang, maksudna. Itu bisa makkeda, matu kejadianna. Sianu wae, de mate tep layar tellu batang. Ih. De pernah kerebbe mana, makkerebbe layar mana nih, au. Selesai. Iya. Ya, sappo. Ba, pesenni dolo nalo wingir ceddi. Pada itu tadi tereppa. Tergantung musuh, iya, tergantung. Ya. Aro? Lo komite di lambu kiri tuh ya, ro. Desa di lambu kiri. Sur memang makkerebbe-kerebbe ke tu do i penonton pade. Kayak mitu matep-tep layar Cina. Jangan seperang. Jarinna matep-tep layar. Jangan seperang keling penonton, ku panik sama tolena, hari besok. Terima kasih sappo yang sudah tap-tap layar. Lepan. Oke. Lettu ba nomor 24. Aga, depan. Oh, lettu ba 20. Iya, iya. Tanggal 8, tanggal 8 jadwalnya itu. Aja mulo dikala tap-tap layar dicule sappo, bayang bone berare, arone appo ngasi merri mana. Mita matut. Tap-tap layar. Nasa kae, nasa panitia keluarga berantakan. Kalau kencang di sebelah, kencang juga di sini. Berarti kita mengikuti alur kini. Mita matut. Ai kene. Lemah. Aga artinya maccolo, itu artinya maccolo, sama ji istilah. Nah, maccolo itu malasa-lasa. Kayak apa, sama ji halnya itu meledak. Eca 65, terima kasih sudah mengirimkan mawar sebanyak 3.000. Kayak, kayak ate, kak jelo cuali sebagian. Duangi napa lecce mai. Gempuk. Ai, dia perlawanan. Deh. Bugis Rantau, oh, Bugis Rantau, kasih paham dulu dirinya, Bugis Rantau. Jangan paham memang. Sappoku jangko diam saja begitu. Jambo, pasti pokoknya kenapa? Deh. Lama aku saudara. Haji Mantri, Haji Mantri, dacok belo doli Haji Mantri. Ih, dacok pa. Jangan si pesse-pesse efekmu tu, paliwak kelalewang kelinga. Wah, mbak gitu, Pak Mantri menjala doang kelingi ya, tu apa, apa gitu. Keluarganya anu ye, de, iratu ye, la kurang siri ye, tena pol kure di kalap lepettang. Maserati ye, ya menre mekkalena maserati. Haji Mantri kono-kono bilang Pak Imam. Ya. Au, anak da, Andara so. Bisa lawan. Iya, iya. Kalau ya, sana mau tap-tap layar jolo. Anak dara. Golo-golo, golo-golo coddo, golo-golo coddo. Dua. Golo-golo coddomu dua sappo. Golo-golo coddo. Ini, tace di bawah, tace di bawah, dona lettu si. Iko de gaga. Mita mo tettu panitia keluarga berantakangi. Gerang ngesso nanti di panitia kurbangi. Golo-golo coddo sappo. Ya. Mama sedih. Ceni anu anandar so. Magno. Lama kami te panitia keluarga berantakangi. Ambo, aja mu teka bro are mana lu. Aku lalu aro urimio. Aro urimio. Kali dua sappo, kali dua, double point. Eca, terima kasih, Ade. Bang Asis, thank you. Di gedung mana kita tampil? Belum, itu tergantung anunya, Dek. Intinya saja kita itu jadwal agenda ke Sebati tanggal 8. Untuk perform di sana, Nana, kita ndak tahu. Andara so. Sama panitia. Kalah ki Pak Mantri, yoi. Minimal 200 we, Pak Mantri. Belum tentu, masih berusaha juga penontonku di sini, Ambo, jangko begitu sekali. Anu, guys, ini but di lawang ini. But. Emang. Butna apa, anu? Butna TikTok. Abigail, thank you. Selamat bergabung, Mala Raya. Pulang saki mama mertuanya. Terima kasih sudah membagikan. Bangsa, dena jaji, iga makkeda dena jaji menre Pak Mantri. Iga makkeda menre ni. Si pergi si saldo. Narargo piambe ma. Dua mati apa ni piagu goni. Piang kurang kan makkeda dena jaji menre Pak Mantri Haji. Na manessa-nessa de lona matakkung ke pagandinna jokka malai. Gagal haji. Iya, jadi si pesen lomba tentu ku error. Good. Ya, buat teman-teman yang mau cari win, silakan lawan Pak Mantri. Oke, teman-teman, yang mau cari win, silahkan cari Pak Mantri. Ambo. Ambo. Jangko kasi begitu sekali penontonku kasi ina. Apa betena mau berusaha. Genna i dua, kemana panitia kuruangi sina. Salah satu boleh jemi kak. Oke, kemana ini, kemana ini? Tapi kadang ngaji. Deh, mana ceceng itu kemarin sama Pak Mantri. Oh. Iya. Iya. Manessa wita. Bonai, jangan kasi begitu sekali penontonku, karena itu maksudnya berusaha ji untuk mengalahkanmu. Cuman di situ adalah Kurasiri, siapa lagi itu? Alpiang. Ya. Deng kata ceddi, deng kata ceddi, deng kata ceddi panitia. Lebih munri ne wita. Ina tette tapi witai. Weh, Kanda Bos Musing. Sehat selalu bersama keluarga, Bos. Ayo, sappo jangko. Minal aidin wal faizin. Jangan ki nakasi begitu sekali Ambonai. Ambonai. Lemah kayak apa ini sarung tinju tidak ada gunanya. Iya. Ayo, support tap-tap layar yang sudah bergabung, jangan lupa dibantu tap-tap layarnya semua yang sudah bergabung. Anu seddi lo wita ya, agaro seruntunju tega pakogero kita. Oke. Mohon maaf lahir dan batin. Ambo Nai. Ya. Ucapan yang sama sappoku. Pokoknya sappo tetap ki bersemangat untuk mengalahkan Ambo Nai. Tabbe sirina Bambang. Iyo tabbe siri kepada Eko. Sudah sappo maki ke bangka kadian mako kejadian. Jadi si cao ko. Genne dua penitia ko nyi, penitia anu. Penitia anu keluarga berantakan genne dua. Jadi si mate pi si smile-smile bawang. Pak lebe munri ko tette ko isseng. Bang Leon, thank you Bang. Aduh, ada seru tinju e. Mita ni, aduh, mita ni. Thank you Bos Aco. Di siga tette player na kero dicuali. Banding 10 tu e, sedding moko. 10 banding 1 tu e. Bagian tengah-tengah moko dolo. Tengah-tengah moko dolo. Tengah-tengah. De mapake teman-teman. Kalau kisah pawin, ewa bawani. Paman. Tidak aja. Lembaga saudara. Belajar ki dulu. Ye. Terima kasih atas doanya. Tennapodo sukses ki juga selalu, oke. Ya, golo-golo coddo sappo dua, golo-golo coddo dua. Dena itu gilo, tiga gilo. Piang jemur karuhi. Liu ala si goreng si. Weh, dapat topi lagi, guys. Hai. Lemo ke saudara. Weh, sappo. Yanu bani, weh. Iko. Pak Menteri, anu magello ni mappeka iko. Isapa mattentu nakala tokko, pai mana kala tokko, pasti nakala tokko. Idahi dia. Siapa lo kan kala kenapa? Dene kala ka sapa? Lo ko missengi. Beruttu den rewinna. Maccolo. Masa? Tongeng? 22 den rewinna sapa? 22, lo ko misseng. Di denre konye de gaga. De gaga geri. Ambo, kalau ndak percaya ko, tanya penontonku tu penonton. Kapan upload nanti bisa, sayang nih manusia. Sayang nih manusia. Ya, teman-teman yang belum nonton, silakan gas dulu di YouTube. Thank you, Cu. Colo, betul Pak Menteri. Bang, kemana sih, kero keluarga di mana nanti haji? Lawan bapak sendiri. Tetap lagi bersemangat, Sapo, tetap lagi bersemangat. Insya Allah, kamu tutu matu boleh. Di jaji menre aji Pak Mantri. Salah. Haji, iya, sabaraka, Sapo. Nikah jolo. Siapa kita? Prenjus. Majolo. Hah? Oh ya, Ambo kesi. Halo, Ambo, halo. Kereta lo luttu ko kecuali selesai ko saudara. Tette ko laba ko kereta bawang. Are langsung iseng. Kumpa mana lah? Ambo, nah, ye yang dari Tarakan, salam. Nonno, halo. Tega sapi ambayang tambo. Tidak ada, i, nambil punyanya. Genta apa di tambo, nah. Deh, Mbo, atungku-tungku pare ku widolo tellu pala diruru Cina tu. Cari yang lawan sepadan. Oh, maksudnya tidak sepadan ko sama ini? Aga. Cari yang lawan sepadan. 1 banding 100. Dena rapi 1 banding 100. Siapa den rapi? Masalah. 71 tu. Kemana sih ke sekolah? Iya. Kamu lain den rengko mau koye. Oh, kemana itu ngelucu? Iya, makasih. Iko, Bu Guru, coba-coba ni se. Coba-coba ni. Kita blokir kayak kena blokir, Pak. Salam dari Bulukumba. Ih. Salam balik. Lo kena pale mewa, Ambo, pada ulle mewa ko. Tajengi. Jemu sale kaco. Ya pale Abah, sapa ka jolo lawa yang sepadang, de musiri sedikit. Jangan marah. Kamu itu lagi di Jeddah, ndak boleh marah ya. Kamu kan sekarang naik haji, jadi ndak boleh marah-marah. Berapa penonton di sini? Sappo, di Bang Rappa. Matu gaga cona cikil ka ate player. Aktif player ko. Bukan, berarti ya. Thank you, thank you. Bukan Kak Haji. Ini yang di samping ini Haji. Iya. Mana bos pirang itu? Sappo. Nakalinga maki Ambo Nai. Aduh, lei, pada lecce ko ye. Anu ba matro. Lei. Sappo, aja merukkana, iyaro mate layar. Thank you. Ulinga mana ko matu ke Roma. Ko mako kong kena di Jeddah, ya mate tap layar, ulinga mana ko matu ke Roma. Cologi ko. Jangko selalu panggil ka, jangko selalu panggil ka Paman. Oh iya, boleh, boleh, bola samping sih deh, bola samping lah lagi. Kasi kalau mau ku panggil ka kasi ku dulu ajinya. Yo. Bos Pirang diundang, ndak pernah live Bos Pirang. Kapan episode 63? Oh, sudah main? Woi. Haji Mantri, Bos. Tidak usah PK sama Pak Mantri. Kenapa? Saya ada, tidak usah Pak Mantri, saya ada pohonnya. Oh, makanya pia jenegre melingai ke Roma, Pak Angka. Batana na tungkelina. Oh, lihat tuh, Cek, anu. Hajar Aswa, Cek, di Hajar Aswa. Kamu Alpian. Sibaya Ibu Saco. Piang, beling aku matu anu iko, Piang, geno-geno. Oh, dari se. Agapi. Ya, pela motor metu ilau dialengi. Dari se, tanya dulu, iyo, pas mana. Ya, toko deme tu gamu kuliah. De tu gamu kuliah. Pada ceng tamu alam aku pima. Sappo, jangan pernah mau dipermalukan kali ini. Bonai merecu. Ya perlu nunda. Kesiara bagi ini lah. Kesiara, kesiara. Asman. Thank you, Bos. Wede. Tegani Saida. Iko coling, aku matu rencon, iko aco. Iko Bos Aco sibawa iko Bos Alpian, kubelikan ko nanti anu listip rencong. Batu jahanam melingangi dua. Kena dewi lo. Biar pohon tidak jadi cempa. Oh, iya, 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 macet tuh. Sorry, Ambo. Ya, tap-tap layar muka, Dek, tap-tap layar. Tidak berbanding kemenangan. Sorry, sorry. Enggak, Pak Mantri. Saya di, mau ku saya belajar ke dulu. Liwa na China. Belajar ini. Pak Wayu. Wayu, ya, jadi, jadi. Matanda tangan Pak Mantri. Ya, teman-teman, buat teman-teman yang belum tahu, Pak Mantri itu tidak tahu matanda tangan. Dia pintarnya majempol. Soalnya kata Ambone, kalau di tanah jadi, oh, di tanah jadi gempa. Terima kasih keluarga berantakanku. Halo, jangan kau panggil ke Pak Mantri, panggil ke lebih. Tapi iku ya hajinya, Haji Mantri atau Haji, Deng Haji Mantri. Nah. Ganti-ganti. Weh, minimal 80. Bone sijagru ki, ai, lemo lopo. Yeay, minimal 80, minimal 80, minimal 80. Aja mu gampang. Minimal 60, minimal 60, 60, 60. Kasih paman. Mati ukir yang kasih bisa. 60 ini rapi 60 na. Awe, Wawan, awe, lemah. Belajar dulu, nah, Bah. Oke. Assalamualaikum.